Oui, Khawti, salam alaikum. Nous sommes pour le dernier volet de cette série. Donc, solution ou là des idées pour notre grand désert, اللي هو المصدر العيش تاعنا وهو l'avenir de l'Algérie, مستقبل الجزائر. Donc, وريت لكم في les deux vidéos, je vais essayer de vous les mettre dans les liens باش تشوفوا vous-même l'état actuel, l'état des lieux actuels تاع الخطوط تاع les lignes ferroviaires algériennes ou les projets. Pour moi, les projets Hadouma, il y a une carence, il y a un manque. Mais il y a un manque. Donc en premier lieu, j'ai dit faire une première ligne, l'État bat jusqu'à Gharj Bilet. Donc cette ligne. D'accord? Deuxième, le Djelfa jusqu'à Gherdaya. Une deuxième ligne. En premier lieu. C'est-à-dire les projets, premier lieu. Parce qu'avec tout projet, tu fais des lignes ferroviaires في الجزائر ما تنسوش بلي بلادنا هي اكبر بلاد في افريقيا واكبر بلاد في العالم العربي واكبر بلاد دول الباسا ميديتيرانيا. Ce n'est pas du jour au lendemain. Les ترجعها كاع électrifié ou la gare ferroviaire ou là ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. C'est du travail, c'est un chantier de titan. D'accord, donc on a des sur une dizaine d'années. Mais en premier lieu, Gharj Bilet, parce que le projet est dans la boîte, d'accord. Le gouvernement جديد تحت بونو الجراد راهم ناويين يعني exploiter Gharj Bilet يعني à fond مع les Chinois يلحق حتى لهنايا. La deuxième ligne démarrer كيف يعني من les ports سكيكدا وتروح elle traverse كاع la région هذه الواد وين قلت لكم la région وين elle est en phase de devenir le point névralgique تاع الفلاحه في الجزائر. هما اللي راهم مثلا en ce qui concerne البطاطا و certains autres produits هي الولايه الاولى في الجزائر في الانتاج. والانتاج ايماجينيفو عندهم شوني ستوكيوه حتى يرميو فيه يفسد ويترمى يفيني à la poubelle خاوتي. Est-ce que vous vous rendez compte? C'est-à-dire غير الواد تكفي كاع الجزائر وتكفي l'export. دونك باش نعاونوهم حنايا باش نعاونوهم او ليو نانفيستيو هنايا ونعطيو اشياء لللوبيات لبعض اللوبيات ريجيونال هنا دون كوا باسكو كي دي ريشيس دي دي لوبي qui gravitent autour de ce يعني comme tels que des satellites autour au lieu نديرو دي زونغار ونديرو ستوكاج تما ونديرو اشياء ونعطيو لبعض العائلات هاد لا فورس هذه ويولوا هنا دايرين لنا اون مافيا تاع البطاطا واشياء والفلاحه نديرو une ligne ferroviaire c'est-à-dire يتقل تتشارج البطاطا منا تروح directement une partie qui est transformée من تلحق transformée pour alimenter l'Algérie يعني النيتواياج هنا les sites industriels تاع النيتواياج تاع الغله هذه ou le reste يطلع directement يعني empaqueté في les palettes directement l'export ça marche c'est-à-dire الدوله تخلي الرقابه ما تعطيلهمش لا مامي سورتو باسكو ديجا اون بارتي من المنتوج هذا يتهرب لتونس يتهرب لليبيا التهريب هذوك منطقه الواد فيها التهريب داكور دونك سي اون زون نيفرالجيك وعندها اهميه كبيره في الفلاحه باش نكثروا الرقابه المنتوج هذاك يطلع ديريكتومون يعني من البرودكتور ليكسبورتاتور ça marche خوتي دوك نترافيرسيو الواد نلحقوا حتى العين امناس دونك دو باراليل داكور اي une ligne médiante اللي تروح قلت لكم تترافيسي الجلفة غردايا jusqu'à Gherdaya en premier lieu d'accord خاوتي et une grande transversale دير هكذا وعلى la transversale هذه elle va permettre un échange est-ouest centre وإذا صرا لك مشكل باسكو ça se peut لازم بنادم يكون عنده une pensée stratégique وما يخممش غير في l'instant تي هذاك admettons pour X raison conflit في la région هذه ولا جو سي با واش يصرا هنايا ولا مشاكل داخليه ولا جو سي با السلعه اللي راهي هنا اللي عندك اون سول لين تخرج في وارد في الغرب كيفاش دير تخرجها ولا tu peux la sauver هنايا on sait jamais كاين مشكل هنا X problème technique autre chose تقدر تلحق حتى لبشار وبشار تروح منا و tu rejoins notre ligne c'est-à-dire au lieu que tu satures le port d'Oran par exemple les minerais اللي طالع من تندوف تقدر une partie تروح من automatiquement les Jews
le site sidérurgique اللي اكوتي د كالما تقدر السلعه اللي تطلع منها كيف تروح هاك وتروح هاك. D'accord, c'est-à-dire on diversifie l'alimentation de porc, c'est-à-dire le port principal. Par exemple, تاع الفلاحه اللي تخرج من الواد ça sera les ports تاع الغرب بس كي كدا عندنا با بصح pour X raisons de saturation, de manque de place ولا نقدروا نديتورنيوها vers Alger ولا vers le futur port de Cherchel ولا نروحوا للغرب port de Mostaganem, port d'Or. D'accord. Donc 3 lignes parallèles et une transversale en premier lieu. Où l'objectif ultime à terme هو هاد la ligne ferroviaire تلحق حتى لتامن راست خاوتي. Parce que تامن راست ولاية تامن راست جانيت هذاك السيكتور les terres rares اللي نهضروا عليهم ولو ديامون اللي نهضروا عليه والذهب اللي نهضروا عليه والأورانيوم اللي نهضروا عليه هاد الجزائريين يهضروا عليه دوبي عشرات وعشرات السنين. القوة تاع المستقبل تاع الجزائر راهي هنا في تامنراس ولاية تامنراس. Donc on est obligé de rallier Tamenras tôt ou tard, que ça soit par cette ligne, une extension, ou là نديرو خط هابط حتى l'extrême sud. وهذا الخط هذا ce n'est pas perdu, c'est-à-dire on peut l'utiliser dans un sens ou dans un autre. Ce qui monte finit toujours par descendre, qui mettront là pour la loi de la physique. السلعة تطلع من مغارج بلاد, tu peux l'utiliser pour aller envoyer tes marchandises vers les pays limitrophes algériens aussi. D'accord. إذا تلحق لهنا اوتوماتيكمون السلعه اللي منتوجه في الشمال ولا في الجزائر تقدر تروح لليبيا, تروح لتونس, تروح للمالي, تروح لبزاف البلدان. D'accord. Donc ce n'est pas perdu avec des petites stations logistiques هنايا dans le futur, des grandes plateformes logistiques où tous les stocks c'est là où tu peux inonder à terme le marché africain et subsaharien. Pourquoi pas inchallah في مستقبل قريب parce que quel que soit التجارة التاجر كاع التجارة tout commerce يسحق واش كنحكي لكم انا. je vous l'ai dit plusieurs fois, logistique supply chain. D'accord. c'est-à-dire لازم له السلعة توصلوا de la marchandise توصلوا de la marchandise اللي تخرج من عنده هذيك لوفر تاعو ولا هذاك لو برودوي اللي نتجو لازم يروح للمشتري. اذا انت تنتج والماده الاوليه ما تلحقش ولا الماده اللي نتجها ما تلحقش للكليون, لاكتيفيتي تاعك تحبس quel que soit ton potentiel et tes capacités de production. La logistique يتبون ويتجرد ان شاء الله. espérons ان شاء الله qu'on va insister. Je sais que le projet ferroviaire هنا حتى لتندوف غير جبيلات هذا اللي dans les bacs, et espérons ان شاء الله نطوروا الشيء منا كما قال هذاك حبيبنا من الولايه تاع الواد, قال لهم نديروا خرجه في تونس. حنا on a essayé dans le futur. توانسه ديجا rien que pour les vacances الجزائريين يروحوا tous les 1 an 2 ans يجبدوا لنا طاكسي يغلقوا الحداده pour X raison, c'est-à-dire يدور عليك alors que ما فيهاش ملايير دولارات. شكوبيستان درنا معاهم في وقت بومدين لا سيمونتري هذيك نتاع اللي اكوتي د وجده وداروا علينا. الجيران ما تكلش عليهم في التجاره حبيبنا, اتكل على نفسك. اونتر الجيرو الجيريا ايشانج سود نور نقطه للنهايه. داكور خوتي, جيسبر لا فيديو هذه عجبتكم et vous a éclairé sur هذا السوجي هذا très important, و j'espère que هذا السوجي يوصل à bon entendeur et à des décideurs. وإذا كتب الله ان شاء الله pourquoi pas حنا كيما يقول لكم يتمنى خير من اللي يستنى. داكور. ما تنساوش اللي يتكل على جارو ولا على جارته يبات للجوع. D'accord, Khawti. Donc, il faut être rationnel et